Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke sizawuthetha ke ngoDaniel Akpeyi. uDaniel Akpeyi ke baphulaphula ke wayekhiphela phaa iqela kule Kaizer Chiefs. Inzalelwane yapha kwilizwekazi ke laseNigeria. uDaniel Akpeyi ke baphulaphula kuthiwa ufumene ikhaya elitsha, ufumene umsebenzi kumfana omdala ekade naye ke enkqonkqoza. Masiyibeke kanje ke le ndaba kaAkpeyi, masiyenze ngohlobo. Akpeyi has found a new home at a newly promoted Gauteng Development League ebizwa kubana ke yi-GTL baphulaphule. Le ndaba ke ibizwa kubana ke masiyenze sithi ke uAkpeyi pha uzawuthathwa njengomntu ke ozoqeqesha ke onozinti, aphinde futhi Akpeyi afake ulwazi, afake uzinzo ngaphakathi. Le nto ke baphulaphuli ke sizayibeka ngohlobo ngoba funeka siyicacisile. uDaniel Akpeyi ebekade edlalela iqela leMarumo Gallants. Phaa kuMarumo Gallants uDaniel Akpeyi ke baphulaphula usuke umfana omdala ke okanye ke ugqibele kusizini xa kuphela la sizini iphelileyo. Emveni koko akaphinde ke afumane indawo ke azoyibiza ukubana ngumsebenzi, njengoba ezawufumana ke lo msebenzi ngoku umfana omdala phaa ke kwi-GTL umfana omdala. So ithi ke le nto ke uAkpeyi ke ngoku uzawuthathwa phaa njengomntu ozofaka ke uzinzo nozokhulisa ingakumbi kwicala ke lo goalkeeper nge-experience yakhe umfana omdala ke athe wanayo. Nizawumazi okubana ke kwiKaizer Chiefs umfana omdala wathatha ixesha elide kwindawo kaYitumelo Nkhune limele, waze wangena uAkpeyi phaa futhi ke wenza kakuhle kakhulu, wathandwa ngabantu ngoba wayenza laa nto ayisenziwa Nkhune, noba ke zangafane noKhune encakasana kodwa wawenza umsebenzi phaa uDaniel Akpeyi. Futhi ke nakuSwallows, futhi ke nakuChippa United, futhi ke nalapha ke kuMarumo Gallants uAkpeyi indumasi uyenzile umfana omdala. Uneminyaka ke i-39 ke uDaniel Akpeyi ezelwe umfana omdala, noko udlale imidlalo eyi-200 noko. Loo nto yakuxela ukubana ke i-experience phaa kuye ikhona, futhi ke nakule position athe wayinikwa umfana omdala wawuza nento, wawuza nomohluko, futhi ke uzawuthatha abantu okanye uzawenza ngendlela ke okuyiyo nendlela okulindele into yokubana ke awenze ngayo lo msebenzi ke uDaniel Akpeyi. Siselapha ke kuDaniel Akpeyi ke baphulaphula, kunezinto ke ekumele ke abantu abaninzi bazazi into yokubana uDaniel Akpeyi mfana omdala njengoba waye kwiKaizer Chiefs engene okanye ezovala isikhala sikaKhune, mhla uKhune ke wayethe wafumana umonzakalo nakho umntu okubana ke wayevele khona uBruce Vuma phaa umfana omdala kwangelaa xesha uAkpeyi azovala indawo kaKhune. Laa nto isinika ii-questions ke thina singabantu okubana sekukhangelwa ogoalkeeper bekuthiwa mabavale izikhala zikaKhune uBruce Vuma ekhona, kwakutheni iKaizer Chiefs? Into ethetha ukuthi uBruce Vuma umfana omdala eKaizer Chiefs zange ke mhlambi yayibona into yokubana ngeke akwazi ukumelana neKaizer Chiefs. Iqale nini ke ngoku umthemba uBruce Vuma into yokubana angamelana neKaizer Chiefs, ngoba uzothi ga ngoku iKaizer Chiefs isahamba ikhangela ogoalkeeper ngokwakhoyo uBruce Vuma. Kutheni na iKaizer Chiefs ingamkhululi uBruce Vuma wasenzela amagama kwelinye iqela, ngoba ngoku ne-age iyamshiya, uzothi ga ngoku akakenzi kwanto for iqela leKaizer Chiefs. Loo nto leyo ke baphulaphula ngeke siyifihle, asimonyelisi, asithethi kakubi, uyiplayer eKaizer Chiefs kodwa inyaniso ziyafuna uthethwa. Iminyaka ihleli kwiKaizer Chiefs mininzi kakhulu uBruce Vuma. Ndikhunjuzwa yile meko kaAkpeyi into yokubana kuze kufike uAkpeyi nje wayevele sele khona, kuze kufike ke abanye ogoalkeeper uKhune limele wayevele sele khona. Kwakutheni ungathiwa Bruce Vuma uqhubeleka apho uKhune yeke khona? Into ethetha ukuthi uBruce Vuma umfana omdala iKaizer Chiefs ijezi layo kudala lamohlula. Kutheni na iKaizer Chiefs ingamkhululi uBruce Vuma? Ngoba isekho into emhlalisele yona phaa ngaphakathi kweKaizer Chiefs. Intetha nombono nendlela esibona ngayo thina baphulaphula ngenani ke ngake ningene nitshona into yokubana niva njani, nizeke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.